ofet, ki fer li ti inportan pou ou vinn de lavan avek enn program parey deza? Dabor, mo bizin dir ou ke se an kolaborasion avek le Bus Industry Employees Workers Fund ki le minister inn fer sa. Donk, se enn fon de bien-et pou bann travayer de lindistri di transpor. E sa Welfare Fund la, li angaz li dan plizier aktivite dan lepase. Me azordi, li organiz bann aktivite pou bann travayer transpor. Li osi, tre souvan, li vinn an soutien a bann fami de bann travayer transpor, an term donn labours bann zanfan, donn bann ti loan a bann manm de sa Welfare Fund la. Me azordi, kont teni de la sitiasion ki ena, nou finn tom dakor ki sa Welfare Fund la pou organiz sertenn kour pou bann anplwaye di transpor. E donk, le premie dan sa seri la, se bann kour konsernan lasante de bann travayer. Se poukwa donk, azordi, avek le soutien de la nitrisionis, madam Soubra, mwa finn trouve, nou finn organiz enn kour, enn klas, enn atelie de travay pou bann travayer de la CNT. Tou bann travayer dan bann diferan konpagni pou vinn swiv bann kour la, me evidaman, akoz bann restriksion ki ena, nou pa kapav vinn tou enn sel kou. Donk, seki nou pe fer an verite, nou pe montre nou concern konsernan lasante de nou labour force. Lindistri di transpor, se enn lindistri kot bann travayer travay tre dir. Dayer, nou fek trouve dan lalwa ki ti pase lasemenn dernier, lalwa konsernan la CSG, lindistri di transpor, bann travayer transpor, inn retrouv zot dan enn ti kategori de bann travayer dan nou pei, kot ena enn espes diskriminasion pozitiv vizavi zot an term de laz de retret. Donk, zot trouv dan sa bann sekter ki finn permi par lalwa pou pran zot retret a laz de 60 an. Sesi di, azordi nou kone kouma li inportan ki nou get nou lasante bien. Nou tann enn pake zafer, nou lir enn pake zafer, me nou ti panse, nou amenn enn profesionel pou relat avek bann travayer, fas a fas, enn fas a fas ki nou arive azordi, kot nou finn trouve ki ena enn seri de kestion poze, et cetera. E nou panse sa pou ed bann travayer isi prezan. E mo panse se enn bonn inisiativ ki le Welfare Fund inn pran. Le minister finn totalman soutenir sa inisiativ la. E nou pou kontigne dan plizier lezot sekter di transpor kot nou pou fer lamem soz dan le zour ki pe vini. Alor, atraver sa atelie de travay la, le mesaz e kler, nou bizin, nou tou, azordi, Morisien e Morisienn, fer atansion a nou lasante. Nou bizin konn adopte enn bon izienn de vi, enn rezim alimanter sin, pou nou kapav viv pli lontan, pou nou kapav ena enn meyer sante e ki nou kapav protez nou lafami e nou kapav viv mie. Vwala, vwala le mesaz. Ti evok zisteman Welfare Fund pou contract bus service, pou bann kondikter. Wi, mo ti explike ki bann Welfare Fund pe zwe zot rol bien azordi. Ena kelke mwa de sela, nou ti set up enn Taxi Operators Welfare Fund, ki finn met sir pie, ki finn adopte par lalwa e ki pe fer so bann travay preliminer an se moman. Ena apepre, ou devret kone, 10 000 taximen, taxi operators, ki benefisie de sa Welfare Fund la. E sa lane la, dan le bidze, nou finn gagn kas avek le minis de Finans pou met sir pie mintnan enn Welfare Fund konsernan bann contract van operators. Donk, lalwa pe prepare la, dan kelke semenn, a la rantre parlimanter. Enn de bann premie lalwa ki pou vinn lor latab Lasanble, se le Contract Van Operators Welfare Fund. Enn fon de bien-et ki inportan dan bann moman difisil koumsa, nou tou kone. Enn ti kas pou enn maryaz, pou enn fiansay, enn zanfan pou gagn enn ti labours. Donk, bann Welfare Fund ed bann anplwaye, me ed osi lafami de bann manm de sa Welfare Fund. Finn gagn enn aksidan yer dan sirkonskripsion. Eski le Road Safety Audit pou get inpe sa zanr daksidan ki pe gagn, parski li paret ki li lie a lavites lor sa semin ant Cascavelle la? Wi, anfin, ou kone, nou pe pran, mo redir li sa, mo redir sa, Leta ena enn responsabilite an term de sekirite routier. fer boukou de kanpagn de sansibilizasion. La dernier an dat, nou ti fer enn konpetision pou bann zanfan lekol primer, kot nou ti rekonpans zot, zot bann desin ti zoli. Donk, le travay de konsiantizasion, de sansibilizasion pe kontigne. E Leta osi ena laresponsabilite de fer bann larout korek, de mark bann semin, de met bann signpost, de met bann kamera, et cetera. Sa osi nou pe fer. Okontrer, li bon ou kone ki vandredi dernie, enn papie ti pas dan kabine, kot presizeman nou finn reget sa kestion de road safety audit. Savedir, avan enn larout fer, bann letap ki li bizin traverse, bizin get so plan, so design, RDA ek TRMSU, inn met enn komite dibout pou dorenavan, tou bann nouvo larout ki pe fer, ena trwa tip dodit, trwa letap an term dodit ki bizin fer. Donk, se ke pou revinn a laksidan, se tris, me nou osi fer apel a bann kondikter regilierman, sistematikman. Zot bizin zot osi fer atansion. Enn, nou bizin konn respekte larout bann lezot izaze. Larout, se pa nou propriete prive, se enn lespas komin, kot nou tou bizin servi li. E enn segonn de neglizans, dinpridans, kapav koz, ena bann konsekans trazik. Alor, akoz sa, donk, nou satisfe, nou pe pran tou mwayin ki bizin fer. E kan nou konpar azordi avek lane dernier, nou ena mwins aksidan. As at today, e as pa le 9 out lane dernier, le nonb daksidan mwins. Me selman, nou satisfe, nou fer seki bizin an term de sansibilizasion, an term de represion. Resaman, nou ogmant bann lamann, et cetera. E an term dedikasion, e an term de get bann infrastriktir routier, tousala, le minister pe fer le maximum ki li pe bizin fer. Me tou dimoun bizin responsab dan sa zafer road security la, road safety la. Tou bann kondikter, bann sofer bizin kone ki zot bizin osi zot respekte le kod de la rout. Eski bann ansien semin osi, fek dir ki sa bann semin, se bann semin ki pou konstrir, oubien bann semin parfwa ki fer apre defonse? Nou trouve gagn enn aksidan dan Bell Village osi set semenn. Eski sa bann ansien semin osi pou pas enn odit? Le proze konsern bann semin ki pou konstrir mintnan. Me selman, ou kone, regilierman, kan nou gagn bann konplint, kan nou trouve ena bann black spot, bann black corner, bann black spot, et cetera, nou remedie. Hein, donk, bann semin ki finn fer dan lepase, me kot nou trouve ki ena zot prone a bann aksidan, nou met bann kamera, nou pran tou bann mezir ki bizin. Me sa lodit la, li konsern plis bann semin ki pou konstrir dorenavan. Ok. Bon, Alain, nou dan le film pos de speaker, kouma ou espes de vizion par rapor a speaker Lasanble, ou to resanti, parski ou okip sa pos la. Ou kouma ou resanti, bizin diferan par rapor a lezot, parski se... Non, me ou kone, mo deza dir sa avan. Ou kone, le parlman, se evidaman, nou apel li le tanp de la demokrasi. Se evidaman enn lie kot ena plizier lintere e plizier mouvans, e sakenn ena so lobzektif. Ok? Bann dimoun ki vinn dan parlman, bann parlmanter, se bann dimoun pasione. Akoz sa, mwa, tou sa, si ou rant dan parlman pou defann ou ka, ou largiman, ou konsep politik. Donk, le parlman, se enn platform triangiler. Ou ena le speaker, ou ena gouvernman, ou ena lopozision. Tou le trwa bizin zwe zot rol. Tou le trwa bizin konsian ki ena bann paramet ki zot bizin respekte. Tou le trwa bizin konsian ki ena bann lalign ki zot pa bizin cross. E kan enn dan sa trwa partner la pa respekte sa bann paramet la, ena enn problem. Alor, dan le ka ki ou pe dir mwa, mwa, mo ti la, mo get sa, sa zour la, e mo konvinki, mwa, ki le speaker pa ti pe fer referans o fizik de Rajesh Bhagwan. Mo sir. Bon, letan enn sertin moman, Rajesh Bhagwan pe dir sertin kiksoz, e le speaker koumans koz ar li, sa, le ton inn monte, e mo deplor linsidan, parski, bon, pa ti bizin ariv sa. E, me seki mo anvi dir ou, mwa, ki ena provokasion d'une part, e d'autre part, kan le speaker inn fer sa alizion ki li fer la, mwa, mo satisfe, li pa ti fer okenn referans o fizik de Rajesh Bhagwan. Me evidaman, se de la bonne guerre, lopozision gagn lokazion pou politiz seki finn arive la, sa finn fer li. Me le parlman, li bizin plas kot ena plis serenite. Sa, mo dakor avek ou. E li domaz ki li pa koumsa azordi. E wi, lopozision bizin koz for, fer so pwennvi pase. Wi, le gouvernman, kouma enn gouvernman demokratikman eli, li bizin kapav fer so bann lalwa pase, e le Speaker, li bizin zwe so rol darbit ant le gouvernman e lopozision. Se koumsa ki nou kapav trouv enn meyer klima, enn serenite, kouma mo pe dir, pou le parlman kapav opere dan lavenir. Me kouma eski le gouvernman reazir kan nou tann le prezidan Seychellois dir ki nou Lasanble Nasional pa sivilize? Non, li pa dir, li dir Lasanble Sesel sivilize. Li pa dir Lasanble Morisien pa sivilize. Me li vre, li pe dir laverite, nou parlman, enn parlman ki pli mouvmante ki bann parlmanter, ki le parlman Sesel. Li vre, me kan ou get parlman Lind, kan ou get parlman lezot pei, zot boukou, boukou pli mouvmante ki nou. La, ena parlman, ena parlman, dimoun tir soulie, avoy kot zot kamarad. Donk, mwa, mo dir, me, e donk, ena diferan tip de parlman, ena diferan tip de reaksion de bann parlmanter, tip de kondwit, oubien de movez kondwit, me factually, le prezidan Sesel, probableman right, savedir, kot li, dan so parlman, li trouv, la pena sa tansion ki ena dan nou parlman la, e kouma mo dir ou, ena lezot parlman, kot ena pli boukou tansion ki ena dan nou parlman.